Cześć, witam Was serdecznie na dorota.in i zapraszam Was dzisiaj do przygotowania razem ze mną pysznej zupy. Tym razem będzie to zupa rybna z dodatkiem odrobiny pomidorów i owoców morza. Do przygotowania takiej zupy to, co jest potrzebne, to w pierwszej kolejności klarowane masło. Ja już tutaj mam je na dnie tego garnka i na maśle podsmażę sobie teraz, tylko uwaga, żebym tutaj sobie teraz to wszystko mogła porozstawiać wygodnie. Podsmażę sobie teraz na maśle cebulę, razem właściwie od razu z czosnkiem, żeby było troszeczkę szybciej. A jeszcze dodam, że do przygotowania takiej zupy rybnej będzie Wam potrzebny wywar. I polecam gorąco, żebyście, kiedy przygotowujecie jakieś dania z ryb, kiedy nie wykorzystujecie głów ryb, kiedy zostają Wam na przykład głowy krewetek po oczyszczeniu i pancerze, to po prostu do takiego zwykłego wywaru warzywnego, który ja już kiedyś pokazywałam Wam, jak zrobić, można dodać do gotowania właśnie takie fajne części, które zostają nam z ryb i z owoców morza, czy nawet muszle po małżach też i ugotować sobie na tym wywar rybny. W domu będzie okropnie śmierdzić, przygotujcie się na to, ale to jest właśnie najlepszy wywar na zupę rybną. Także do podsmażenia raz, dwa, trzy. Kiedy już jest cebulka razem z tym czosnkiem delikatnie zeszklona, to można teraz dodać ostrą papryczkę chili. Ostrożnie, żeby się nie drapnąć potem w oko. Możecie ją sobie pokroić w rękawiczkach dla bezpieczeństwa. Tak samo jak w rękawiczkach można kroić rybę, chociaż ja jakoś nie jestem w stanie się do tego przyzwyczaić. I kiedy to już mi się poddusi, to można będzie dodawać jeszcze pomidory i powoli już przygotowywać całą taką zalewę, a dopiero owoce morza i ryby będą tu wrzucane pod sam koniec. Ponieważ ja już mam ten wywar wcześniej przygotowany z różnymi przyprawami, także teraz przyprawiać go bardzo mocno nie muszę. Białe wino możecie je pominąć, ale polecam dodać. I cały wywar teraz muszę wlać do garnka, ponieważ mam taką niezbyt wygodną miskę, w której stał w lodówce, to wleję sobie za pomocą chochelki. A z przypraw, takich, na których najlepiej jest ten wywar zrobić, to ziele angielskie, pieprz, sól. Warzywa robią dużo i oczywiście też smak tych wszystkich krewetek, głów ryb. Możecie kupić głowy na przykład karpia do wywaru rybnego w sklepie osobno, albo możecie też po prostu, jeśli już wszystko zawiedzie, wykorzystać 2 łyżki sosu rybnego, takiego azjatyckiego z butelki. No dobra, troszeczkę suszonej natki pietruszki. Będzie bardzo ładnie mi zupa pachnieć. Dorzucę 1 listek laurowy i trochę dodajcie słodkiej papryki, około 1 łyżeczkę. Ja mam taką w kuleczce paprykę, która jest przywieziona z Meksyku. Będzie trochę bardziej na ostro. Byłabym zapomniała, jeszcze troszeczkę dodam listków rozmarynu, ale nie za dużo, żeby nie zdominowały smaku całej zupy. I to trzeba teraz zagotować i gotować przez około 15 minut. Ale będzie ładnie pachnieć. Ale oczywiście nie gotujcie tego potem na za dużym ogniu, a po prostu lekko bulgotać. I na koniec jeszcze owoce morza, czyli małże i mule oraz ryba, łosoś, ale może być też dorsz albo pstrąg. Mogą być też krewetki surowe. Na 5 ostatnich minut gotowania trzeba je włożyć. I jeszcze doprawić solą i pieprzem.